Satuan Polisi Pamong Praja Kota Jambi membongkar baliho-baliho para calon legislatif yang merusak pemandangan kota. Pembongkaran baliho dilakukan di sepanjang ruas jalan Pangeran Hidayat, Palima sampai ke ruas jalan Patimura. Tak tanggung-tanggung personil yang diturunkan langsung dengan sigap membongkar baliho. Mereka tak pandang bulu siapapun calegnya tetap diturunkan balihonya. Pembongkaran ini justru menguntungkan warga sekitar. Kayu-kayu bekas pemasangan baliho mereka kumpulkan dan dibawa pulang. Dari Kota Jambi, Ramadhani melaporkan.